اللهم صل. اللهم صل وسلم وبارك عليه. على محمد. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. I prvo objava e Muhammedeske, i prvo objava e Muhammedeske, ki pešero Hira oleske, ki pešero Hira oleske. Ramazani 26-to dive sine, Ramazani 26-to dive sine, keda o Džibril alo e Resuleske, keda o Džibril alo e Resuleske. اللهم صل على نبي محمد. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Glaso šunela, nikas na dikhela. Glaso šunela, nikas na dikhela. Ki Hira kava prvo puti šungja. Ki Hira kava prvo puti šungja. O Muhammedi počmingja te daral. O Muhammedi počmingja te daral. Ni e Džibrileja lafi na kergja. Ni e Džibrileja lafi na kergja. اللهم صل على نبي محمد. اللهم صل. Selamu alejkum sarinenge. Znači, avdive keraja jekh iftarsko Ramadani, jekh sofra. I avena po hari pari omne gostija. Znači, ka ovel nešto but šukare. Ja mangava te ovel tumenge da šukare so ka dikhen ko YouTube. Hem amare gostonge. Selamu alejkum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير. I zahvala thaj hamdi pripadini Allaheske. Thaj o salavati hem o selami bičhalaja amare mangle pejgambereske Muhammedeske, alejhi salatu vesselam. Sa e divne misafirlalen, selamu alejkum, šukar alen, ko avgo, ili agjaar vakerdo prvo, islamsko iftari kova so kerela pes ki duša Evropake, a odova i dis Anvers, i Belgija. I me verujnava deka sa adala kola so odazivingen tumen ko amaro akharibe, ki amari pokana, ko anav taro organizatori Romando Abdullah. Mangaja te zablagodarina tumenge taro srce amaro, te vakera jekh baro oven saste, so prvo pakjandilen, verujngen ko akava amaro povik, a posle odova sine o baro trudo, o dumo te ačhol amenge, sa organizatorja, te šaj amen te ispunina sa adava so tumenge vakergja. Džanena kaj amenge sar organizatorja e Romandoske, sa adala kola so dingjem le dumo, na sine ništo phare sa akava te kera. Ama ideja ikli taro jekh dive. Taro jekh dive lafi keriba em želba e Romandoskiri, mangla te ispuninel pes leskoro suno, mangla te ispuninel pes leskiri želba, te kheda amen ko jekh agjaar zajedničko iftari, tari Evropa, taro države kola so i tele phare paše ki Belgija. Znači, keraja lafi baro sasto baši Holandija, baši Germanija misafirja, baši Francija, hem baši Belgija normalno, tumen sar domakine, hem amen, so amen verujnaja deka ka nakha amenge e rat šukar. But i bitno. E rat te džanen deka ka ovel amen programa sar so vetingjem tumenge ko amare live. Vakergjem deka ka ovel amen pred se Kur'ani. O Kur'ani tano nešto najsveto, o Kur'ani tano amaro bogatstvo, o Kur'ani tano amaro barvalipe muslimanengoro. I me verujnava deka e Kur'aneja ka počmina, a inšallah, Allaheskere anave, Kur'aneja ka završina. I grup Kamerun, isi li nešto lake te vakerav, keda tumen pobuter amendar džanena la tari Republika Makedonija. Pa ola poviše tale ki Evropa nego ki Makedonija. Odeja tali i renesansa ko islam, ko amaro pakjavibe, ki vera, kova so kergje jekh nevo momenti maškar ko Roma. Tumen džanena deka akala koncertija ili asavke kheliba, asavke iftarija, lenge ulo sekojdnevie. Lenge ulo sar nešto normalno so sekova manuš uštela sabale hem džala ki piri buti. Ola agjaar svatinge akava zanati, ola agjaar svatinge akaja buti. Pred se te oven, neli, ko, te vakerav, ko izmeti Allaheske, hem normalno ko izmeti tumenge. Sa tumare želbe ola ispuninena len tumenge, na valjani te vakerav pobuter baši grup Kamerun. Bašo odova so odlučingjem nasihatija te šuna taro amare misafira. Maškar amende tano o šejh Gjuner Abdullah, kova so ka kerel tumari sava, keva izea. Pala odova amenge kate tano o hodža o Elviri, kova so tano ki Germanija, ama ov i tano amaro tari Makedonija, tari Šutka. Odova i tano amaro i dujto, šaj te vakerav agjaar, generacija taro hodžija, kova so iklile tari komuna Šuto Orizari, normalno, odova i tano o hodža o Elviri. A isi amen pana jekh hodža Elviri, pa kova so nakhlagjola ki grup Kamerun. Znači, isi amen šukar programa, isi amen barvali programa, sava so amen mislinaja deka ka ačhava tumari sava. O karte tale bikime sa, iako dikhena agjaar nese čuče astalija maškar tumende, ma te ovel tumen zabuna, ma tumen džanena deka problemi ačhilo tano parking, hem me verujnava deka odola so rezervinge peske pumare thana, ka oven akate, hem ka nakha amenge e rat šukar. Sar so vakergjem tumenge, odola so ange pumencar sedžade, ko akavalo vakti bašo akšami, ka upatina amen sarine, inšallah, ko okova prostor, te kldina zajedničko o akšami, hem pala odova normalno ka kera amenge o zajedničko iftari. Adala i tale o bukja kova so bi mangava sine angleder te informirinav tumen bašo akava celo nastan, a akana pred se mangava te uživinen tumen, amen, sarine, te uživina ko Kurani, a ko Kurani ka čitinel amenge jekh terno čhavo. Maksemi čhavo, ajde, terno tinedžeri, ama kova so avela amenge tari Germanija. Ov i tano amaro čhavo isto, tari Topana, tari mahala. Ka šunen sar čitinela pes Kurani, hem me verujnava deka ka oduševinel tumaro vnimanie o Selimi kova so ka čitinela amenge Kurani. Ajde sarine te šaj te šuna o Kurani, a pale odova ka thavda amare programa. Oven saste pana jekh far so alen, hem ka nakha amenge šukar dži ko krajo e rakjake. Da, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. علم القرآن. خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. Amen saste. Oj, amale te sarine misafirlalen, akava sine o početak e Kur'anea, neka ovel sasto o Selimi, kova so ikergja tate amare vile, akatar mangava, neli, te selaminkerav o manuša kova so dengja amen dumo, akate o Adlan Catering, kova so erat, te vakerava agjaar, ka ovozmožinel tumenge o najšukar iftari, te keren le amencar zaedno, ka pamtinen le, akate amenge o grup isto kamermajna, kova so ale amenge misafire tari Germanija, neka oven saste, Samir Unikat, izvinava. Hem istovremeno te selaminkerav e dikhutnen kova so dikhena amen taro trin platforme, odova džala ko momenti ko RTV Roma tari Paris, tari Francija, džala ko Roma Press, hem istovremeno o dikhutne kova so dikhena amen ko IPA TV, selaminkeraja tumen akatar, jekh baro selami dži ki tumende, savore kova so sledinena o live kova so na sien, neli, ko momenti amencar akate andre. Akana tano momenti keda valjani te vikinav, neli, ki bina odole manušen kaske tumen verovatno kergjen rezervacija. Hem tumen manglen te aven len te šunen, te šaj te lašakeren tumari rakj. A odeja tani amari taj tumari islamsko grup Kamerun, me povikinava len te šaj te zavzeminen pumare thana, a istovremeno tumen povikinava tumen odola kova so ka mangen, kova so ka ovel tumen želba, baši tumari sadaka, za ma te aven, neli, o čhave tumenge ko astalja, slobodno, odola so mangena pumari sadaka te muken, ka muken akate anglal ki bina, a istovremeno but džene možebi ka pučen tumen, soske muklem tumenge ko astali penkalo, hem isi tumen jekh listo. Adava ka ovel tumenge te šaj odola ilahije kova so tumen ka mangen specijalno te šunen len, samo ka pišinen tumari ilahije, amare čhavenge ko so ka aven tari organizacija, ka len tumendar odova listo so tumen ka pišinen, amen ka ana lenge, hem olen ka ovel len tumari programa. Znači, tumen so mangena te šunen, savi ilahije tumen mangena te šunen taro grup Kamerun, odova ka ovozmožinel pe tumenge. Znači, o penkalo, listo za tumende, sa odova so ka mangen, adava te pišinen hem te šunen. Ajde, akana ka povikina po Erdžane te zablagodarinel pe normalno tumenge. Da, da. Dobro, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. E Devleskoro selami, e Devleskoro rahmeti, e Devleskoro bereketi hem hidajeti, oprost e gjunahengoro nek ovel upral tumende hem upral amende. Mangle phralja hem sajdimale phenja kola so erat sien amencar, mora te vakerav kaj vallahi but manifestacija asavke amen nakhavgjam, šukir e Devleske, ama erat osetinava nesavi trema, Pa bi mangava jekh aplauz ako šaj te dobina, te šaj odoja trema te phaga. Te oven saste. So te vakerav, ko prvo povik taro amaro phral o Romando, keda javingja pe hem keda rodingja te organizirina akaja šuži rat, vakergjam: Oja, Romando, amen da bešaja tuja zajedno. Piko dži ko piko, te organizirina akava šukaripa. Fi sebilillah, cidingjam o drumo, hem avdive, elhamdulillah, reslam saste veste, hem radujnaja amen so šunaja hem dikhaja deka sa okola so rodinge te oven delo, panda nekozom falinena, informacija isi ma deka isi nesi saobraćajno nezgoda, hem odoleske desinela pe hari me teško saobraćaj, inšallah o phralja da ka resen. A okola so nae te šunen o prva ilahije, ka šaj tajsa te dikhen peske hem ko live prenos taro Roma Press. Uživinen ki ilahijengiri programa. انت السميع، انت انت السميع، انت روحي. يا رحمن، يا رحيم، يا ودود، يا كريم. يا رحمن، يا رحيم، يا ودود، يا كريم. انت السميع، انت روحي، انت السميع، انت روحي. يا رحمن، يا رحيم، يا ودود، يا كريم. يا رحمن، يا رحيم، يا ودود، يا كريم. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي، مولاي. Ki dunjaja Ki dunjaja alan. So buti kergjan. Te pučljan moj Devel, Sežda te Devleske insan but dikhljan. Akana tu mulan mande alan. Te pučlan mo Devel, so dževabi me ka. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي، إلاك يا سندي، إلاك يا سندي، إلاك. Akava vila kurbani. Ya Resulallah. Mo vilo tuke kurbani. Ya Habiballah. Akava vilo kurbani, ya Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ya Habiballah. Akava vilo kurbani, ya Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ya Habiballah. Znači, mora jekh javno zahvala dži ko amaro phral o Romando, hem dži ko leskoro dat hem i familija, so avdive sijam lengere misafirija. Mo phral, o Allah neka mukel tumenge rahmeti. Sarine, agjaar te ova sar o Romando, ko Devleskoro anav te keda amen, hem te manga amen. Hej! Uravgja pi džuma, av ko poduma, kapa kerkuvela, pravela udar, Medijake, e Ajšake, selami dela. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Hej! Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. So ka dikhen tumen, aleskoro kher, kher pi čestar kerda, sine le kaštuno udar, tele ki phuv te mangle pejgambere, na sine le nijekh kilimi. Hej! Akava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Akava leskoro muj, parla hingja sar o kham oleskoro nuri, ej. Oleskere parle danda duraldan dikhjon. Ajde, sare. Kava vilo kurbani, ja Resulallah. O sasto Bilal, ej. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah, ej. A kava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. Ajde, Kamerun, sa amare phralenge, hem amare phenjenge so ale, o Devel rahmeti te del. Hej! Ko leskoro šero, parno sar ko mirađestar lijalan, aman ja Resulallah, ej, o Devel savo hedije tuja bičhalgja. A kava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Habiballah. A kava vilo kurbani, ja Resulallah. Mo vilo tuke kurbani, ja Resulallah. Hazreti Nuh alejhi selam pire ummeteske, okola so na pakjandile ko leskoro lafi, arman dengja len, bedua dengja len. Ej tumen so ko mo lafi na pakjandilen, Devleskiri arman te resel tumen, vakerge, hem agjaar o pani keda alo, ingargja oleskere evlade, ingargja oleskere romnja da, ja Resulallah. A tu, ja Muhammed, ej habibi Resulillah, so na kerge tuke, ja Resulallah? O mušrikija, okola so na pakjandile ko to lafi, sekoja rat ka aven sine, hem pisluko anglal to udara ka mukhen, ha tu samo to glaso te vazde, arman te de, ama tu odova na kergjan, ja Resulallah. Agjaar jekh dive sine, angli Kjaba sijan sine. Hamdi kerindor, ki sedžda pelan e Devleske, ja Resulallah. Ama keda kava ka dikhel Ebu Džehil, naleti te oven leskere vasta, ko džehennemi te tabljoven, ka prastal Ebu Džehil khere, ka lel jekh škemba tari jekh kamila, hem dži kote tu sedžda kergjan, ov odoja kamila, hem lakiri škemba upral to šero irangja, ja Resulallah. Sako pisluko kergja tu, ja Habiballah. Keda kava ka dikhel tiri mangli čhaj, Hazreti Fatima, ka prastal ki tute, ka rovel i Fatima, ka rove tu, ja Resulallah, hem ka vakerel: Aman be, mo dad, panda kozom ka trpina le, ka kosel tut, ko čekat tut ka čuminel. A tu ka vakere: Me na aljum, me na aljum ki akaja dunjaja arman te dav. Me aljum sar rahmeti akale alemeske. Tu, ja Resulallah, ko than arman te de, trin drom vakergjan: Ummeti, ummeti, so ka ovel me ummetea. Na kava vila kurbani, ja Resulallah. Mo vila tuke kurbani, ja Habiballah. Na kava vila kurbani, ja Resulallah. Mo vila tuke kurbani, ja Habiballah. Ajde te probina te kera jekh šukar atmosfera, te giljava koj džanela ki ilahija panda jekh drom, ama akava drom te šuna tumen, sar tumen giljavena. Akava vila kurbani. Allah, akava vila kurbani. Ajde, amen, dale ka plus lenge. Mašallah, mašallah. But hari parenge bikhinge mame. Anglo jakha korole tu kergjan amen. Ki purt bare kera, te kera manglam. O vavgjan sarine, hejalandun, ja. I dunjaja hovavni sarine penge. Palem pali late sa prastandine. Neka šaj hovavgjem, neka srovljargjem. Ko mahšeri dževapi džakerela amen. I dunjaja hovavni sarine penge. Palem pali late sa prastandine. Neka šaj hovavgjem, neka srovljargjem. Ko mahšeri dževapi džakerela amen. Tu te ove čali, sa kergjum tuke, dalave rebale, baro hovajbe. Agjaar li džandan tu te irane. Samo me čhaveske. Mo agor uvjaja te učare le. Agjaar li džandan tu te irane. Mo agor uvjaja te učare le. Ajde, džaja, sledno ilahija, ajde, sarine so mangena te šunen, bujrun pišinen, amen ka ispolnina tumenge tumare ilahije. Koj ka iklol angle, ko prvo safi, gelo angle, gelo Hazreti Ali. Koj ka iklol angle ko prvo safi, gelo angle, gelo Hazreti Ali. Čhavakoro čhavo, čhavo, o najšukar dad, e Fatima karo, o najšužo rod. Čhavakoro čhavo, o najšukar dad, e Fatima karo, o najšužo Pe Zulfikare, ko džihadija, bare de feja, ko namazija. Pe Zulfikare, ko džihadija, bare de feja, ko namazija. Bilal, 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 ezani de Bilal. Bilal, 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 baro larmam Bilal. Bilal, Bilal, baro larmam Bilal. Meja kendar asla, ma perav tu Bilal, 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 sajdi meja Bilal, Devlestar bičhaldo, ezaneja halal. Ja Rasul, mo Bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Ja Rasul, mo Bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Avdive mo Bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Avdive mo Bajrami, bizo tlo jekh mazmi. Sa e misafirenge. Mo gjuli, tu mo dive, ki mi rat mi čereni. Mo gjuli, tu mo dive, ki mi rat mi čereni. Ama Allah bizo jekh mazlumi. Kaj sijan ked ka ave. Anglo sava uništimo sa. Samo jekh kako selimeske. Korkori džabe i Palestina. Čače rajbaske but jetimija, angli mande rata hem asva. Čače rajbaske but jetimija, angli mande rata hem asva. Marav tu mi daj mire ranenge, se šehidi urum nane man gajla, ni hari derdi anglal mo Allah, sijum šehid, ah te ovel man sine irada duše Allaheske sa ka dav len si. Ya Rabbena, ya Rabbena, yardimi ker ko kijameti. Purano džemati. Ya Rabbena, ya Rabbena, yardimi ker ko kijameti. Vaghfir lena zunubena, yardimi ker ko kijameti. E kako motoske selami. Aha, ka mo kalbi na čaljola, ja ko kali. Aha, ka mo kalbi na čaljola, ja ko kali. fermani Gülnebi. Me ankhengoro hasreti Gülnebi. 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 Mo Resuli Muhammedi Gülnebi. Me dertengoro dermani Gülnebi. Me ankhengoro hasreti Gülnebi. Gülnebi. Ay Gülnebi. Mo Resuli Muhammedi Gülnebi. Me dertengoro dermani Gülnebi. Me ankhengoro hasreti Gülnebi. Hajde, Kamerun, sa amare phralenge. Hej! Kobor rajkja bizo sojbe, kozom dive perdo rojbe, čakem tire o pašutne, dumo tuke o nirange. Kobor rajkja bizo sojbe, kozom dive perdo rojbe, čakem tire o pašutne, dumo tuke o nirange. Sa soj dživdan ki dunjaja, po selami dela tuke, o Devel da melekoncar, salavati tuke manel. Sa soj dživdan ki dunjaja, po selami dela tuke, o Devel da melekoncar, salavati anel tuke. Ay Gülnebi, mo Resuli Muhammedi Gülnebi, me dertengoro dermani Gülnebi, me ankhengoro hasreti Gülnebi, Gülnebi. Ajde, Kamerun, hej! Resuleske efter na vakerge li, Ibrahime ki jag na frdinge li, Ejube tar pidis na paldinge li. Tuke, romče, adaleti tu rodea li, tuke adaleti tu rodea li. Resuleske efter na vakerge li, Ibrahime ki jag na frdinge li, Ejube tar pidis na paldinge li. Tuke, Osman, adaleti tu rodea li, tuke adaleti tu rodea li. Ebu Bekir maza mirasi le li, Omer hem Osmane bistergja le li, Alija šehidi na kerge le li. Tuke, sevgul, adaleti tu rodea li, tuke adaleti. Ajde, Kamerun, amare phralese ki Nedijaske so rodingja šuži ilahija. Hej! Kijamete skoro dive ka ovel, i Fatima sandžakoja ka avel. Kijamete skoro dive ka ovel, i Fatima sandžakoja ka avel. Taro Rida i Hatidža, taj Hava, bajrak. Te oven saste, hej! Avela i Fatima. Taro Rida i Hatidža, taj Hava, bajrakoja avela i Fatima. E Resuleskiri čhaj, Hatidža karo Basri, ya Fatıma, ya Zehra. Ali Hajdareskoro sri, ya Fatıma, ya Zehra. Ajde, Kamerun! Ya Fatıma, ya Fatıma, amari daj Fatıma. Ya Fatıma, ya Fatıma, amari daj Fatıma. Nubuvetestar jekh kotor, amari daj Hazreti Fatima. Nubuvetestar jekh kotor, amari daj Fatima. Ajde, akana jekh ilahija amendar specijalno dži sarinende, verujnava deka sekoj ka arakhel pe ki jekh ilahija. Uživinen, hej! Pučle ma amen li amende, so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Pučle ma amen li amende, so kergjem e Devleske, kozom buti kergjam leske, a kozom e dunjake. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti na lele, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti na lele, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Sa ki buti niket kere, palem čale na sijem, a ked šungjola ezani, nikas vakti na lele. Sa ki buti niket kere, palem čale na sijem, a ked šungjola ezani, nikas vakti na lele. Hodža, keda ka vakera lenge, ajde be ki džamija, te kldina namazi, te kera ibadeti, ola ka vakeren: Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti na lele, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Koj ki buti, koj čhavencar, kaste vakti na lele, bistergjem e Devle, e Devle, bistergjem, bistergjem. Sa nakhlja sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni pe. Samo je hodža se. Sa nakhlja sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni pe. Ej, te berša si ka te nakhle, dikh jekh drom tu pali tute. Te berša si ka te nakhle, dikh jekh drom tu pali tute. Sa nakhlja sar jekh dakika, kaj gele mire berša, kaj gele mire berša, kaj našavgjum mo terni. Ajde, Kamerun, me phraleske, phraleske ilahija. Hej! Melaikija avena, zikri šunena, Allah. Melaikija avena, zikri šunena, Allah. E Devleske haberi dena. E Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj to Hulefai Rašidin, kaj sijan tu ja Rasulallah. Omer, Osman, Ali kaj tane, kaj tano Ebu Bekiri, kaj to Hulefai Rašidin, kaj sijan tu ja Rasulallah. Alemenge rahmeti sijan, dunjakoro o kanturan, Ebu Bekir tiro dosti, o Bilali tuke mazuri. Alemenge rahmeti sijan, dunjakoro kanturan, Ebu Bekir tiro dosti, o Bilali tuke mazuri. One daj, Rov tu kalbi, rodena amendar, ama amen odeja ilahija na džanaja. Sebepi rov tu kalbi, keraja ja Ummul Hasan, sa amare phralenge. One daj, على القبة الخضراء. نظرة نظرة يا أمجدي، إلا نظرة يا سيدي، إلما الآلي وزهراء، يا أم الحسن. يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم الحسن. Sa e džemateske, uživinen ko šuže ilahije. بالله الجود علينا، يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله الجود علينا، بالله الجود علينا. سلام ليك المطايا، ملقي ترجو الحطايا، ملقي ترجو الحطايا، بيقي ما حد رجايا، يا بطعة الأمينة، يا بطعة الأمينة، يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله الجود علينا، بالله الجود علينا. يا فاطمة يا زهراء، واسمك بقلبي حاضرة، واسمك بقلبي حاضرة، بالفرح بالمسرة، بالفرح بالمسرة، نرجو رضاك علينا. Sa e misafirenge. Hey! يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فينا، والثياب الزهراء فينا، يا أم العارفين، بالله الجود علينا، بالله الجود علينا. مرحبا يا مرحبا سن مرحبا، مرحبا يا مرحبا سن مرحبا، قربان الأبا نور محمد مصطفى، قربان الأبا نور محمد مصطفى. Daima vasme vare, kurduru muaceme. Daima vasme vare, kurduru muaceme. Cism saveyed beri, huri dergah dame. Cism saveyed beri, huri dergah dame. Merhaba ya merhaba, sen merhaba. Merhaba ya merhaba. Okej, akava i tano o delo so mange najviše sviđingja pe. Sebepi so me korkori vakergjum, mangava akaja rat agjaar hari te ovel, na klasično programa, ilahija par ilahija, šaj nekas ka pogodina, nekas na. Agjaar, akava i tano najšukar mislinava način. Ma mislinen deka e phralen bistergjam so rodinge javera ilahija, kate i tano ilahije, pali programa e hodžaja, inšallah, ka prodolžina javera ilahijenca. Bujrum Sevgjul, o stage tano tiro. Oja, mangle te sajde misafirlalen, pakjava kaj sine tumenge šukar ko akava prvo delo. E ilahijenca tari amari islamsko grupa Kamerun, adala so ale harička ni pokasno, mangava tumenge selam alejkum, šukar te amenge, te uživina amenge sarine zaedno dži ko krajo. A akana samo ka zamolinav tumen adala so ale pe čhavenca, te šaj harička ni tišina te ovel, odoleja so sebepeja ka vikina amare misafire hodža, kova so dogovoringjem amen leja te ovel tumencar e rat akate, te kerel amenge jekh nasihati, jekh vajzi, ama verujnen deka ko sekova nasihati, tumen džanen deka upotrebinela pes ajeti, hadisi, a ako upotrebinela pes ajeti, hadisi, amen nikoj na siem lestar pobare, hem odoleske ka zamolinav tumen te ovel harička ni tišina, sar o bare, sar o tikne, te šaj so vnimanie te khuvel amenge i pouka taro hodža, odova so e rat mangela te prenesirel amenge, a normalno ka prenesirel amenge hadisi, hem ajeti taro Kurani. Odoleske ka kerava amare šukar prijatele amale, odoja tani i dujto generacija taro Roma hodžija, kola so završinge ki Republika Makedonija. Odova i tano moro sajdimo phral hodža, o Elviri tari Germanija, jekh aplauz te manglen, jekh tikno. Hem selami, normalno. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله العظيم الكريم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. ونسأله التوبة والمغفرة والهداية لنا، إنه هو التواب الرحيم، إنه هو التواب الرحيم، إنه هو التواب الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا ثقتي إلا بالله، وما توكلي ولا اعتمادي إلا على الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Angleder keraja hamdi ko amaro Gospodari o Allah subhanahu ve teala, sar salavat hem selami ko amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, dži ki leskiri časno familija, ehlil bejt, o manuša kola so sledinge hem ka sledinen akava hako dini sa dži ko sudno dive. Pred se te počminav te kerav lafi, iskreno mangava te zahvalinav ma bašo organizatorija, kola so mislinge tane hem me da te ovav delo tari akija pokana, samo bašo odoleske soske avdive kedisalem ko akava than, kote so o Allah subhanahu ve teala bašo amaro kedibe ko akava than hitno povikungja tano jekh sostanok. Akava sostanok ki nebesa zaedno e melekoncar. Jekh taro divesa, jekh but baro hodža, Muhammed Uthejmin, vakerela tano dodeka kerela sine dersi, pa jekh taro džemati na pratinela sine e hodža. Pa akava hodža vakergja odole manušeske, vakerela: Izvini, te pučav tut, pošto dikhav, vakerela, tu da sian akate maškar amende, dali, vakerela, tu man pratinea ma dodeka kerava lafi? Vakergja: Vala be hodža, te vakerav tuke, me tut na pratinava tut. E pa vakerela: Soske aljan akate, soj o sebepi so aljan akate? Vallahi, vakerela, bazirinava ma samo ko jekh hadisi taro amaro pejgamberi, odova i tano: bilo kova manuš so kedela pe ko jekh than, kote so spomnela pe se Allaheskoro o anav, o Allah dželešanuhu bičhala tano melekon, hem o melekja učharena tano pakhencar odole manušen. Odoleske avdive tumen so alen akate ko akava than, vallahi, sar so vakergjam gi amaro pejgamberi, tumaro ajbe ko akava than nane zaludno. Sar prvo, arakhloja ko masek e Ramazaneskoro. Dujto, ko akava than čitinela pes Kur'ani, dersija, ilahije, kote so amen alem te vozvišina e Allaheskoro anav. Amen alem te vozvišina e Allahe ki akija tikni grupa, ama o Allah subhanahu ve teala ko tumaro anav, ko tumaro prezime, ka spomninel tumen ki nebesa zaedno e melekoncar. Pa molinava Allahe, inšallah, te pišinel amen akava ko šukar delja, so ka čhel amen ko Džennetul Firdeus. Verujnava deka erati dosta tumendar ačhilen dosta kasno, pošto erati sine amen i rat tari Lejletul Kadr. Verujnava deka dosta tumendar nakhle akija rat ko ibadeti. Pa katar ni me mangava te čestitinav tumenge o dženneti, ja Rabbel alemin. Me ko samo početok čitingjum jekh sura, akija sura tani but kratko. Hem sostajmi tani taro trin ajetija. I sura tani Bismillahirrahmanirrahim, o Allah vakerela: Vel asr, innel insane lefi husr, illellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. O Allah dželešanuhu ko akava prvo kuransko ajeti hala tano sovel ko vakti, ko vreme. Preska šungjem nekobor ilahije, kote so amare phralja vakerge tane kobor samo tano vredno amaro vreme, kova so o dunjaluko sekojdnevno mudarela amen hem nane amen vreme te arakha, te vozvišina o anav amare Gospodareskoro. A o Allah subhanahu ve teala, ki akija sura ked vakerela tano vel asr, hala tano sovel ko vreme. O lafi akava vel asr, vreme, ko arapski vakerela pes hem vakt, vakerela pes zaman. So značila amenge akava i tane lafija poznata, ko Roma, maškar ko Khoraja, ama akava i tane arapska lafija. O Allah dželešanuhu ko akija sura te mangel sine ka hal sine sovel ko vakti ili ko zaman. Ama hala tano namerno sovel o Allah ko akava termini vel asr. So značila to lafi vel asr? Vakerena tano ulema deka akava lafi asr ikljola tano taro lafi asara, jusran. Džanena so značila asara, jusran? ked amen laje te cedina o limoni. Porano sine amen i don deneske si amen okola račna cedilke, koga cedinea o limoni. Ili ked lea te cedine i pomarandža. Vakerela o Allah dželle šanuhu namerno upotrebingja tano akava termin, za da te haljova deka o vreme kova so nakhela, cedinela tano e manušeskoro hajati, cedinela tano e manušeskoro životo. Kobor samo sigate dikh, sine amen kefi te al tano Ramazani, avdive već arakhloja ki 27-to rat e Ramazaneskiri. Panda nekobor divesa ka nakhel. Nakhela tano o vreme, dikhaja amare čhave barile, o unukija barile. O Allah subhanahu ve teala ka vakerel: "Innel insane lefi husr." Čačipaske, seko jekh manuš tano ko gubitok. Seko jekh manuš tano ko našaliba. Pa soske togaš o manuš, amen o manuša, ako Allah vakerela tano amenge deka amen siem ko našaliba, onda soj tano o sebepi kova so amen avdive maškar amende natprevarinaja amen bašo amaro avtoriteti? Kobor samo džene avdive sa kerena tane samo te ovel len avtoriteti. Kobor samo džene isi maškar amende, kova so ako lela tano jekh komšija, lela tano jekh phral vrda, me dikhava te lav pošužo vrda, te sikava ma odole manušeske deka mo vrda tano pošužo. So ovela tano okole manušea so kingja tano kher, dikhaja amen te la pošužo kher te natprevarina amen. Pa dikh, o Allah subhanahu ve teala vakerela: "Ve nefahna", vakerela, amen podarungjem e manušeske oleskoro o ruhi. Dali šaj te haljova jekh buti, dodeka o ruhi tano upral amende, deka o ruhi e manuše kerela le te ol tano manglo maškar ki familija? So desinela pes ko odova momenti koga o Allah ka lel tut taro odova devlikano? Dali šaj te haljova ko odova momenti koga o Allah lela tani amari duša? So ovela odole amare anavea? So ovela odole amare anavea kova so amen manglem te steknina avtoriteti, kova so manglem te frda čalami, ko odova momenti koga o Allah lela tano amaro ruhi, so desinela pes odole manušea? Poviše nikoj na vikinela tut ko anav. Tuku sarine vakerena: kaj tani i dženaza? Kaj tano o mejiti? Ikalen e mejite te nangjara. Anen e dženaza te ingala te paruna. So ovela te anavea? Ama o Allah subhanahu vakerela ko trito kuransko ajeti: "Illellezine amenu ve amilus salihat." Edinstveno okola manuša so verujnena. Akava termin illellezine amenu, okola manuša so verujnena. Amen dosta puti vakeraja: "Elhamdulillah, me verujnava." Ama namazi na keraja. Posti te šaj keraja. Zekjati, sadake, hem sa akala bukja soj tane, but amenge pharo te ikera amen ko akava. Dali šaj te haljova deka o šejtani, da sar šejtani soj tano, deka ov verujnela tano ko Allah subhanahu ve teala? Dali džanaja deka o šejtani isto agjaar ine darala da taro Allah subhanahu ve teala? Džanena li soske o šejtani tano odalečimo taro Allaheskoro rahmeti? Soske odbingja tano te kerel ibadeti Allaheske. Ako amen odbinaja te kera ibadeti Allaheske, nane dovolno samo te verujna ko amaro Gospodari, tuku jekh manuš valjani tano te kerel hem ibadeti ko plo Gospodari. Vakerela: "Ve amilus salihat", hem okola manuša kova so kerena tane šukar delija. Koj tane odola šukar delija? Dikhen avdive amen maškar amende ko muslimanja, klaninaja namazi, postinaja, zekjati daja, sadake daja, sa akala bukja amen daja, neli? Ama so vakergja amaro pejgamberi, soj tano odova so ka pherel tano i vaga ko sudno dive? O mizani, soj ka ol tano odova so ka pherel? Ka ol tano o ahlako jekhe manušeskoro. Ako nane tut ahlako, džabe to namazi. Ako nane tut ahlako, džabe to Ramazani. Ako nane tut ahlako, džabe ti sadaka. Ako nane tut ahlako, džabe to zekjati. Sa i džabe, ako nane tut ahlako. O ahlako tano jekh taro najvredna bukja, so ka pherel tano o mizani ko sudno dive. Hem dujto buti, o iskrenost. Dali dikhaja avdive ki Meka so desinela pe ki Saudijska Arabija. Po 2 miliona manuša, pogotovo koga avela tani Lejletul Kadr, o manuša rovena hem vazdena tane pe vasta, kerena dua: Ja Rab, de ma akava, de amen akava, de amen akava. Dali o Allah prifatinela tani amari dova? O Allah phanlja tano udara e rahmetengere. O Allah phanlja tano udara e rahmeteskoro. O manuša rovena hem rodena, ama o Allah na dela. Soske? Soske isi neso problemi ko amaro senzori. Odova i tano amaro kalbi. Pa molinava e Allahe, inšallah, ko krajo te ova jekh taro kola manuša, kote so Allah vakerela: "Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr." Hem okola manuša kova so ka preporučinen tane te kerel pe šukar delija, hem okola manuša kova so ka preporučinen e manušenge o sabri. Molinava Allahe, inšallah, o Allah subhanahu ve teala te pišinel tumenge sekova šukaripe kova so alen ko akava than, kobor čekorija kergen, kobor kilometrija kergen, o Allah te barjakerel tumari deredža ko Džennetul Firdeus, ja Rabbel alemin. Molinava Allahe ko akava šužo dive taro maseko Ramazani, o Allah te kerel tano bašo amare nasvalenge sastipe neka del. Amare čorolenge o Allah lenge rska neka del. Amare najmangli manušenge kova so nakhle tane akava dunjaluko sar celo ummeteske, ja Rabbel alemin, ko akava maseko Ramazani, amare dijenge, dadenge, phenenge, phralenge hem čhavenge kova so nakhle akava dunjaluko, ja Rabbel alemin, neka mukel po rahmeti upral lende, hem neka nagradinel len e najšukar thanea, odova i tano Džennetul Firdeus. Hem ko krajo molinava Allahe, sar avdive so khedisalem akate, inšallah Allah te khedel amen zajedno ko društvo amare pejgambere Muhammede sallallahu alejhi ve sellem. Keren mange halali, oven saste. Selamu alejkum ve rahmetullah. Ejvallah, hodža Elvir, o Allah te nagradinel tut akale šukar lafenge. Amen, inšallah, neka pišinel sevapija sa adala kola so šunaja o hadisija hem o ajetija ki eratutni rak, koja so si organizirimi ki dis ko Anvers. A šaj primetingen deka amaro jekh česno šukar misafiri kova so amen gordinaja amen oleja hem but puti vakergjem ko amare medije deka jekh taro manuš kova so dengja amen isključitelno dumo baš akaja manifestacija te nakhel agjaar, sar so nakhela e rat, me verujnava deka šukar, a tumen da sien svedoke bašo odova. Odova i tano manuš tumaro thaj amaro phral sajdimo, oja, Kosovari tano, nane Makedonijako rom, ama amaro i tano, odova i tano amaro cenimo, sajdimo phral o Imeri, tikni peras. Pa ka zamolinav le te šaj samo te selamin kerel tumen, pale odova te avdaja amare programaja. Hem oprostinava leske, ake javno oprostinava leske. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nekako setima. E akana, kola save nija šunen ma, nek iklen, te nek den palem. Sar ano Facebook e ćera, najse ma ano live. Selam alejkum, mangav tumenđe lačho bešipe, palav kataro celo auditorium, palav kataro RTV Roma, Senad Maljoku hem jedinstveno romano web portali Roma Press. Hem palav normalno amare džematesko, amare phralengo. Šukar avilen amenđe, lačhe avilen amenđe, o Allah te nagradisel tumen so sen kate prisutno. Kalesa dokažisarden so podržisarden akaja inicijativa, dokažisaren so ke Roma šaj te avel jedinstvo, dokažisaren so e Roma šaj te pašarolen jedino islam. Okej, šaj grešisarav, ma kova si muro dičipe. Molisarav Allah subhanahu ve teala, Allah azze ve dželle te nagradisel amare phralen so avile katari Makedonija te učestvujsaren hem te kovljaren amaro kalbi pile lačhe glasosa hem pile lačhe tekstonenca, Allah te nagradisel vi amare phrale Romando, so organizarda amenđe sa akava, me ni džanav so me but te vaćarav, arakhem e hodža kate te vaćarol, o palune momenta rašundem već pokušisardem te sklopisarav so vaćarda, Allah te nagradisel le sar hodža, amen džana le ko si o phral andro Mulheim. So te vaćarav tumenđe aver. Molisarav Allah azze ve dželle, na samo Ramazanose, nego uopšte, generalno, znači, kaj te ava agjaar jekh, te ava sar jekh familija, pe jekh sofra. Jer sose samo ka mothav tumenđe jekh hadisi, najse me hodža, ali ka mothav jekh hadisi. Hadisi kudsi, kaj vaćarda o Allah azze ve dželle, i paluni trećina e raćači, o Allah subhanahu ve teala avol ko angluni nebesa hem phenol: Roden mandar gova so tumen manđen. O, mašallah, Allahu ekber, o Allah huljol ki angluni nebesa. Na. Samo gova pojam kaj tuće, ahi, huljol o Allah azze ve dželle. Rod so mang. E golese molisarava Allah Azze ve Dželle te roda lestar jekh jedinstveno buči. Te la amenca khanči katar kava Ramazano. Na samo jekh Ramazano, bahtalo Bajramo, selam alejkum, alejkum selam. Na, nego te la amencar khanči. Te la amaro ahlako, sar so phena hodža, te la amenca amaro ibadeti, te la amenca amaro, te na dikha ano harami, te duriva kataro harami, te prasa samo palo halali. Te la amenca khanči katar kava Ramazani, jer pri kraju si. O Allah te del tumen sarca o hajri, mangav tumenđe lačho bešipe vi amenđe, pa inšallah ka dikha amen, ka šuna amen palem. Esselamu alejkum. Oja, sajdime, akava sine amaro phral, kova so selami kergja amen o imen Kajtazi. Akana pokanina povtorno i grup Kamerun, te kerel amenge jekh tikno dujto delo, a pale odova džaja sledno vajzeja, nasihateja, panda jekh. A ja, okej, okej, ako si. Najverovatno, neverovatno, ako vakergja o imeni deka mora, mora. Mora vi jekh poruka, samo ako šaj sardam, bi bistardem, vallahi bistardem. Znači, Adnan Party Service te pozdravisarava kaja prilika, o Allah te nagradisarol le, sar sa e buči, znači, uvek učestvujsarda. O Allah te nagradisarol, mare phrale. Ake adala reklama tuke da, besplatno. Ajde, dža. So rodinge jekh emotivno ilahija te kera tumenge, inšallah, uživinen ko akala momentija sar so vakerge hem amaro hodža, hem amaro sajdimalo phral o Imeri. Te ovel sebepi akava kediba, o Allah te kerel amenge ko sevapi, hem te del amen o dženneti, sebepi so kedingja amen isklučivo samo ko Allaheskoro anav. Angleder amen te bijangjova, o Devel vakergja ka džan ki dunja. Odori ka aven, amen le pučlem. Sar Devla korkori ka muke amen. Jekh meleko tuja me bičhava. Te manglan te džane mo phral, ti daj tani tuja. Jekh meleko tuja, tuja, tuja me bičhava. Te manglan te džane, ti daj tani tuja. Ej namase kato vogine gargjan, barander ti dae man sar tu dikhljan. Hajri tari dunja daje na dikhljan, to terni pe daje mange tu dengjan. Na halan tu daje man tu čalargjan. Halali ker daje man so bajrargjan. Na halan tu daje man tu čalargjan. Halali kola so nakhle ki akaja šuži rat, dovaja keraja, ja Allah, o dženneti lenge te de. Ko kale rakja man tu čorgjan. Te ove sastimi, daj. Kaj šudre rakja, rakja man tu čorgjan. Te ove sastahi. Tar to muj daje, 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 gila, gila ujgjan. Sar nuri kal bestar, jekh davali kergjan. Kaj te gila daje, len na šunava. Phuja keri daje, hej, tu gilave ja. Palem, te ove sastimo, phral. Palem jekh rat sine amaro kher, mi daj, bizo tute čučo sine. Džanea li kaj geli mi godi? Keda ka ave sine taro gadžija, ka kine sine tar adala gudle so me najviše mangava len. Pohari ki mi odaja ka khuve sine, hem odova gudlo telal mo jatako ka muke. Nesave lafija ka vakere sine, man ka galine man sine, ka učhare man, hem tari mi odaja ka ikljove. Ej mi daj, tu mislingjan kaj me sovava? Na, na sovava sine. Džanea li soske? Pa mangava sine te šunav te lafija, iako tikno sijum sine, na haljovava len sine. Ah, to kurbani te ovav, mi daj, jekhe asavke rakjake. Tiro evladi to kurbani te ovel, mi daj. Panda hari Bajrami ka avel. A me amalengere dija, me amalen anglo udar ka adžikere, pe dijengoro vas te resen, ko čekat len te čuminen, Bajram mubarek, mi daj, te vakeren. A me be, mi daj, kaske sa odova te kerav, eke odova sebepi rungjum, mi daj, tuke rungjum, mo muršikano lafi so tuke dengjum. Odova dive rumingjum, o murša da rovena, mi daj, o murša da rovena. Keda me amalengere dija šungje kozom rovava, prastandile, prastandile ki mande, hem pučle man: Abe evlad, so dobor rovea, soj tuke? Mo phral, mo phral, dukhala man lenge vakergjum, hovavgjum len, mi daj, hovavgjum, soske tuke lafi dengjum. Kaj o murša na rovena, mi daj. Dikh, o akšami alo, o sabahi te učharel. A džanea li soske aljum ko to zijareti? Te vakerav tuke. Ko suno tut dikhljum be, mi daj. Ti phuv ko akava mezari te ovav, mi daj. Tut ko suno keda dikhava, akaja dukh tar mo kolin nakhela, mi daj. Tobar, tobar ko akava mezari te ovav, mi daj, erat palem ava, te šunav te lafija mangava. Tobar ko akava mezari te ovav, mi daj, erat palem ava, te šunav te lafija mangava, mi daj, mi daj, ah mi daj. Alo jekh haberi, mi daj so muli. Ti nange me vasta, gelo mo takati. Kuvgja man vi lestar, jekh dalga bari, dur sijum, našti reslum, pusto gurbeti. Kuvgja man vi lestar, jekh dalga bari, dur sijum, našti reslum, pusto gurbeti. Jam dam dam, yararayraram, yararayraram, yararararara. Vakerge nasire, e dženazake pare, borči lile amare, taro komšije. Vakerge sine amende but kalabaluko, o Kurani okujge me dajorake. Vakerge nasire, e dženazake pare, borči lile amare, taro komšije. Vakerge sine amende but kalabaluko, o Kurani okujge me dajorake, o Kurani okujge ko anav me dajake. To nuri ka me starija, leja i dunja iranel pe, pakjar mi dukh tu ava. Ja Resulallah, ja Habiballah, ej, ja Nebiallah, ej, ja Šefiallah. Ja Resulallah, ja Habiballah, ja Nebiallah, ej, ja Šefiallah, ja Šefiallah. Panda jekh šuži ilahija, so džanava deka sarine mangena la, em odoleja ka čhinava akate, ka da prednost amare sajdimale šejhoske. Hej! Hej, ka irane tu phrala, harami tu sa ka dikhe. Hej, ka irane tu phrala, harami tu sa ka dikhe. Tove sastav, bisterge sare pe Devle, lele pe po dromon džana. Bisterge sare pe Devle, lele pe po dromon džana. Lažno vakti, ej, lažno vakti, ej, o imani džala, hari po hari. Para vakti, ej, para vakti, ej, o imani džala, hari. Šunen, phralalen. Čuvljan angi pasikavena, e ternen ki zina čhivena. Čuvljan angi pasikavena, e ternen ki zina čhivena. A neka daj ka ovel bistrela, dikla, lele pe po dromon džana. Hej! Neka daj ka ovel bistrela, lele pe po dromon džana. Lažno vakti, ej, lažno vakti, ej, to imani džala, hari po hari. Para vakti, ej, para vakti, ej, to imani džala. Ajde, Kamerun, sa amare phralenge. Hej! Šunen, phralalen. Šišaja tu olen dikheja, ma te gila gilavena, ej. Šišaja Dža tu olen dikheja, ajde gila gila avela, a Ramazani keda avela, sare muslimanja ono, samo e kamsijaneske, Ramazani keda avela, hej, muslimanja ono, lažna vakti, ej, lažna vakti, ej, o imani džala, hari pari, para vakti, ej, para vakti, ej, o imani džala, hari aman, so ka ovel amaro hali, sar bakre biza čabani, ej, so ka ovel amaro hali, sar bakre biza čabani, dikhen but ruva pe jakha phravge. Te ove sasto mo phral, lele pe po dromon džana. But ruva pe jakha phravge, lele pe po dromon džana. Lažna vakti, ej, lažna vakti, ej, o imani džala, hari pari. Samir Unikat. Oja, vale te sanime misafirlalen, pakhjava ka uživingjen hem ko dujto kotor, ako uživinen ka panda ko pobut hem pobut kotora, so ka ovel amen dži ko krajo akale rakjake, i me verujnava deka pala ko iftari da raspoložimo Kamerun, na džana peske, amen ačhovaja akate, sa adala tumare želve kola so ka mangena lile ije te šunen, a ola ka ispuninen tumenge. Akana isi amen panda jekh nasihati, taro amaro sajdimo šejh, Asrekjake Baheske tano moro phral, najphureder o šejh Güner Abdullah, pokaninava le te šaj te kerel amenge jekh tikno nasihati, taj pala odova neli po arce, po arce te resa hem dži ko amaro iftari. Povikujnava e šejh Nedžmedine. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, mire mangle sajdime misafirlaren. O Allah nek ovel tumendar razija so e rat khedisalem sarine phralikane ko akala šuže rakja, ki akaja šuži rat. A me sar dad e Romandoskoro, verovatno sarine o dada tičinena pe, gordinena pe pumare maksemencar, keda nešto ka keren nek asavko khedipe. Pa me da čače avdive sium but radosno, sium but lošajmo, so dikhava deka mo čhavo o Romando kergja jekh akaja šuži, but šuži rakj, kova so khedingjem amen sarine akate te kera jekh iftarsko sofra zajedničko. Ama na sine samo mo čhavo korkori, moram te vakerav, me čhave pomožingje le mire dostija, jekh taro miro najšukar dosti, soj talo akate prisutno, i talo mo phral, mo dosti, o Imer Kajtazi. Nek ovel mange but sasto vesto pe familijaja. O Allah neka nagradinel leskere jeri sarinen hem leskere unukon. So čačeste taro miro poštovanje pomožingja but me čhave. O Allah neka nagradinel le odoleske. Me sum zahvalno. Akate specijalno alo Sevgjuli mo phral, džanena le taro Roma Pres. Ov i amenge o najtikno phral, o šovto phral ko redo. Mo leske na valjani so te kera lafi, ov i talo jekh poznato maškar tumende. Kerava but baro selami em okola da so pomožingje le o Adnani, so tumen e rat ka večerinen, ka phagen tumaro iftari. O kameristija, o Senadi, mislinava, nali? Sar, a? O Samiri, nali? O Samiri, em sa okola javera sponzora so e rat ale akate. Aj ma te dugovlačinav taro odola mre ovsastina, vaker mučo. O Vadžiti, taj o Azemi, o Nani Kas, ola da isto but pomožingje me čhave, nek oven saste, o Allah neka nagradinel len. Mire phralalen, me avdive nane so te kerav, mislingjum savi tema te kerav tumencar dersi, savi tema te kerav tumenge e rat nasihati. Pa me pripremingjum nešto, ali dikhindoro vreme deka nane amen but vreme, valjani te phaga o iftari, ka andinav disave ajetija taro Kurani Azimušani, kova so ka ovel amenge potik te kerav lafi odotar kratko. Phralalen, amaro masek Ramadani ka nakhel panda duj trin dive, elhamdulillah. Inšallah te doresa sarine amare familijaja okova da berš te dočekina akava nuri masek, akava masek Ramadani, kova so o Allah but mukja pe blagodatija. Kergjem but ibadetija akava masek. Noćna ibadetija, sadake dengjem, taravije kldingjem, lejli namazija kergjem, o vakitija na mukle, mašallah, mašallah. O Allah neka nagradinel tumen baši akava. Ama so keraja akana palo Ramadani? Dali valjani akava pučibe te postavina le amenge sarine ki godi? Dali amen živinaja samo Ramadaneske? Dali amen samo siem muslimanja Ramadaneske? Dali samo o Ramadani ka ovel sebepi amen te khuva ko dženeti? Evet, o Ramadani isi le bare sevapija. O Ramadani isi le bare faziletija. E Ramadane isi le but bare nagrade, soske ote pojavisalilo Kurani, ote i talo 10 rakja palune, ote i tali Lejletul Kadir, ote i talo but bukja. Ama so kerea tajsa keda nakhela o Ramadani? Dali amen valjani amare familijen te muka len agjaar ko životo, kova so ka ovel lenge dur amendar o šejtani amal? Kova so o šeri ka lel len ki jekh strana kote so ka obećinel lenge o džehenemi. Evet, ko Kur'ani vakerela deka e postečijenge o Allah kergja than posebno ko dženeti so vikna pe Rajan ili Rejhan. Ama dali samo Ramazanea ka khuva amen ko odova dženeti? Vallahi, amen valjani akana te počina i kondicija amare imaneskiri hem keda nakhela o Ramadani. Amen valjani hem ponadari te ova sar so siem sine akala 30 dive. Pa ne slučajno ajeti vakerela, Bismillahirrahmanirrahim, o dad tano dužno ko pre mogućnostija te hraninel hem te vaspitinel pre čhaven. Ki En-Nisa, 233-to ajeti. Javer ajeti so vakerela: Naredin tire čhavenge te kldinen o namazi hem uvek te ikeren pes ko odova. Znači, nigdeka ajeti nane ko Kur'ani. Ama nigdeka ajeti nane ko Kur'ani. Hem nisavo hadisi nane. Pa i nek ovel zaifi da o hadisi, kote so vakerela samo Ramadaneske kldinen namazi. Ili samo Ramadaneske oven muslimanja. Ili samo Ramadanea ka džan ko dženeti. Na postojnela jekh asavko ajeti. Na postojnela hadisi. Znači, amen valjani amaro imani, sar so sine akala 30 dive, te ikera le hem ponadari. Amare delja so kergjem akala 30 dive, te prodižina len hem ponadari. E akana postavinela pe prašanje. Sar ka kera odova? Sar amen amaro imani ka ikera le sar akana soj? Trine bukjencar. Trine bukjencar ka ikera. Te ovel amen ispravno ljubav prema ko Allah. Te manga e Allahe but. Sar so mangelem le akala jekh masek. Te ovel amen kamipe ko Allah iskreno. Te na našava o nuri e kamlipaskoro keda ka nakhel o Ramadani. Jekh buti. Dujto, te ovel amen imani zoralo sar so sine amen akala 30 dive. Trito, te ovel amen sabri. Ako akala trin bukja nane amen, amari baterija imaneskiri ka slabonel, hem pale keda ka avel dži berše Ramazaneske, pale ka dikha te pharala amare uruče. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ve ala alihi, ov postinela sine ko kurko duj puti. Ponedelnik hem četvrtok. O Daud alejhi selam, o pejgamberi, postinela sine jekh dive postinela, jekh dive na. Jekh dive postinela, jekh dive na. Dali dovolno amen samo te postine o farzovno namazi, o Ramazani? Eve dovolno, ama panda pošukar ka ovel keda ka kera nafile posti. So odova nafile posti? Taro merako te postine e Allaheske. Taro kefi te postine e Allaheske. Nafile posti. Kova so Allah but nagradinela len. Dali amen e 10 rakencar so lejli namaz ka zadovoljinol pe o Allah? Evet, ka zadovoljinol pe. Ama panda but poviše ka zadovoljinol pes, keda sekoja rat ka kera lejli namazi. Koga sekoja rat ka kera bdijanje noći. Soske odova i talo farzi. Ako mangaja te ova stanovnika e dženeteskere, našti samo Ramadanea. Keren mange halali so mora te vakerav tumenge. Možda nekoj ka razočarinel tumen. Ama džanen deka na postingen bizo ništoski. Džanen deka o posti tumaro nae te važinel ako mislinena. Na, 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 na. Tumen isi tumen bare sevapija. Tumen akava masek phergen tumari štedno knjižka. Tumen isi tumen sevapija but. Ama ma bistren e Allahe, ma bistren e Allahe em okola da masek so avela e beršeskere. Phralalen hem mire phenjalen. Molinava e Allahe amaro imani panda pobut te zorakerel. Molinava e Allahe, o Allah sabri te del amen. Molinava e Allahe ljubav, kamipe te del amen iskreno prema ko Allah dželle šanuhu. Molinava e Allahe akala rakja so postingem, o Allah kabuli neka kerel amenge. O Allah neka mukel pi zaštita ko amare khera. O Allah neka arakhel amare čhaven. O Allah neka arakhel amare unukon. O Allah neka bajrarel amare čhaven hem unuken ko islamsko duh, ki islamsko moralo, ki islamsko kultura. Soske odova i talo o baripe e muslimanlukoskere, odova i talo o baripe e islameskoro. Mire phralalen, oven saste, o Allah neka nagradinel tumen so sien sine ki akaja iftarsko sofra, hem me džanava sigurno deka o Allah sarinengere dove šunela, hem sarinengere dove prifatinela. Esselamu alejkum, rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ov sasto, baba šejh, o Allah te nagradinel tu, bašo tere šukar lafija, bašo toro šukar nasihati, te šunibaja amen da fajdingiva amen e vajzeja. A akana sa ine misafirlalen, isi amen tikno momenti, kova so organizatori mangela te sikavel poro blagodarnost dži ko manuša kova so denge le najviše dumo. I odoleske pred iftari, laja tumendar haričkeni vreme, 5 minutja adava te kera, no pali iftari ka irana amen povtorno lajgencar, pa te šaj, neli, te na kera asavke pauze, te šaj te uživinen adala kola so mangen te ačhon haričkeni poviše ko restoranti. Odoleske povikinava akana e manuše kova so i talo najkrivco bašo akaja situacija. Oleskiri ideja sine, oleskoro javuvanje sine, oleskiri organizacija sine, oleskoro merako, oleskiri želba, oleskoro suno sine, ko Anvers te kerel pese kasavko nastan. Elhamdulillah, avdive ostvaringja. Odoleske povikinava mere unuko, e Romando, te šaj te del pere blagodarnica, vojedno hem te selaminkerel tumen jekhe selami. Ladžutno e haričkeni, ma zamerinen, ako dengen poviše aplauzija, odoleja ka kerel pes haričkeni posilno ko. Selamu alejkum sarine. Te vakerav tumenge iskreno, hari mande trema isi ma angla ko baba te kerav lafi, ama ka probinav ma angla ko Imer Kajtazi. Ama mangava te zahvalinav ma prvo e Allaheske, tumenge so alen, so družingem amen zaedno. Ama za prvo mangava te zahvalinav ma posebno e Azemeske, Azem, nani kars, ko bi evče stavoro, brur. Znači, pomožingja ma isto finansisko bašo akava, o Azemi nani kars, terno čhavo, uspešno čhavo, isi le šiša bar ko srednji klas, em vordenca kela buti, ov sasto mo phral. Isi ma jekh verno amal, so uvek družinava ma leja, znači, hem ko problemija, hem ko šukare, znači, ov i talo mange. Mangava jekh baro aplauz, so ov talo sebepi so astarge ma akaja sala, mo phral o Vadžiti. Ajde, mo phral, ava. Hem agjaar, me planiringjum, znači, akava te ol bizo, bizi kamera, ama zvoningja mange o Samir Unikat hem o Džasmiri, neka ol sasto. Samir Unikat, ava mo phral. Najšuže bijava, znači, ov sliminela. Agjaar da isto o terno čhavo so ukungja amenge o Kurani, Selim Selimov, ajde mo phral. Amaro hodža. Agjaar isto o, so čače 100 puti javingjum leske, odova i tano o Adnani Catering. Adnan, ako šaj mo phral hari, samo jekh minuti te ave. Spreminela o pleskavice. Aj, dži avelo o Adnani. Alo amenge specijalno gosti, znači, o hodža, o Elviri, o hodža Elviri, neka ol o hodža, ov sasto. A, erati baš, erati sine kako Imer so zvoningjum tuke? Erati zvoningjum leske kako Imer, čače, mi energija više nane ma. Nane ma energija, trebela ma hari energija, te šuže lafencar. But, but puti javingjum leske, neka ol sasto, već mo dad vakergja, kozom snađingja mange ko akava khedipa. Kako Imer, te manglan te ave dži anglale. Adnan Catering. Amin, barbar tu jam. E, akana mora ko najvažna štar manuša te dža, so ale specijalno tari Makedonija, akate ki Belgija. Avdive resle, umorno tane but, ama valaj na mukhle ma mazumi. Neka avol o Erdžani, o Aleni, o Elviri, o Mahmuti akate mo phral. Molim te, jekh baro aplauz akale čhajenge, molim te. A, isto agjaar so, Me mangljum te vakerav nešto, ka ovav dosadno. Koga mangljam te kera akaja rat, neli, javingja pe amenge o Romando, em pučlja Erdžan so ka kera te kera la. Mora te vakerav, ov sine but pesimisti, but darandilo dali ka kheda 300 džene, a avdive khedingjam poviše taro 300 džene. Jekh aplauz oleske, hem vetinaja tumenge deka dži berše ki panda pobari sala, panda poviše manuša. Inšallah, ja Rabbel alemin. Agjaar isto, isi li jekh specijalno than ko mo srce. Odova tano, džangjola pe. Mo kako Sevgili, Roma Press. Ov sasto kako Sevgili. Ov da, znači, specijalno alo mange akate tari Makedonija te organizirinel mancar akaja buti. Ov sasto kako Sevgili. E, akana džaja ko čače, so nikad mande mazumi na mukhela ma, moralno te vakerav, o čhavo tano mo phral, o Almiri, so uvek tano pala mande, hem finansisko, hem sa podrška, Almi mo phral. Erati sine le 3000 manuša so kergja ov korkori pe dan studioja koncerti, ama dikh ta umorno alo te pomožinel ma, ov sasto mo phral. E akana isto, džala isto, normalno, mo dad, so tani mi godi, so dela ma godi, so šunava le da uvek, soske čače oleskoro savet but vredinela, odova tano mo dad. Marovljar makra, baba. Tekbir! Tekbir! Hem agjaar da mi daj, ker mange halali. Čače ponekad nervozno sijum sine, ponekad huljanava da sine. Ama mi daj, ker mange halali. Hem, znači, so mo dumo sine, so uvek sine uza mande, hem so moralno te vakerav, hem pištingjum lake, hem nervozno sijum da lake sine. Ama uvek oj saberea nakhavgjem akava koncerti, odija tani mi romni i Šiva, nek ol sasti, soske čače, oj najviše trpingja ma. Ama mi romni akate. Mi phen, i Džemila, ov sasti bašo sa ti podrška, dikhela dali asava ko live, dali sijum nervozno, dali me bala namestingjum, odija tani mi phen i Džemila, isi amen panda jekh, mo džamutro Almiri, neka avel akate. Znači, ov nae mange džamutro, ov i talo mo phral, so pomožingja ma ko sekova momenti. Ov sasto mo phral. Agjaar isto, oja, agjaar isto Hamza Bom, i džamija, nek oven saste, so ale. Eke agjaar kako Sevgil, me akate završingjum. Palim tu se. Ajde, o ezani kako Sevgil, ajde. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Allaheskere lafija šungja, Allaheskere lafija šungja. Učin tu čitin tire jaračijaske, učin tu čitin tire jaračijaske. So te učinav, ketla džanav te pišinav.